Kardom, aphrangsi neli channel kelangver akorte ingjir atum aphan mate kadokave kethe keding atum aphan do-an sitame neli ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli video abang selam ler jeding piklo, alam abang neli ta asapso problem do channel selam le lasi pini abang puthot neli selam thulo lasi pini labangso video keselam abang ke nanglitum hala neli details along ketok ta nanglitum chini tahai po. Non nanglebomlo jo, non tarik 13 isi along tin ta kapangchengji lake kopisi kapangchengji ma lake nanglitum ta chini tahai po, lake ilitum Karbi atum kachinghon nei mate ilitum ining karong nei a-program lapulo jo lasi Karbi Zonal Festival lale. Lasi kadokave ta labangso Zonal Festival kelangdun-etji aphansi neli ahin pen tame nangchoningrilo. Athema ke ilitum aphrang aphrang ke lahai ave laso Zonal Festival ta ho lahai ke ilitum bibe laso bibe ajoine si ilitum methang a-cultural mate ilitum methang kelun kekan abang chelangle si abang kengsang aso atum along Durga Puja ta ho halahai amurti along ke along si langdunpo ingdunpo apor chepadampo lason sitame ilitum la Zonal Festival kebi abang ke ilitum Karbi akhei atum ta mane labang akhei atum along kedun-o-edetji aphan emethang akhei kachingrum pen emethang ajutang ansose kapachanji aphan lun tomo lam la lammet lamchong kadokave kabocheji aphan kapaplangji aphan lasi abang kethe keding atum abang bor-iponlo lasi halatum along ilitum ta cherap chetodun nangpo, alir acham pidun nangpo, ilitum lo kacharli along sitame ilitum kacharli along jongsi ilitum aphan encourage ning nangparongdun pulote ilitum kacharli sitame interested. Lason thakthak si ilitum hala kethe keding atum abang keklem kedam along ilitum ta alir acham pidunlo pulote lasonsi chelangme muchetpo lapen ansose klarpo lapen ansose Karbi ajutang jubat tame chingthurpo. Lasi kadokave jirpo jirpi mate kethe keding korte ingjir do-an sitame kedun-etji aphansi choningrilo lapen neli ta dunji lasi Zonal Festival lake elong elong dede lake along tin mate ahavar tin tame dolo, non son dak Diphu ta doji lasi nichi Karbi Anglong sitame along along ahavar ta do tahai neli ta phuri dam-o-edet ma lasi konat nani kedo adim abang ke nanglitum neli ta pu-an chinidam-e sitame dopo lasi nanglitum hala kedo adim mate nanglitum ahavar along le do sita nanglitum methang a-culture mate methang ajutang jubat mate methang arong aje along le chedunlonang, kengsang aso atum along mane kedun-o-edetji aphanlo, lasi dunri pupe sitame, dun tame sitame emethang ajutang jubat mate emethang arong aje si ilitum ardi abang chipi nangji, lasi neli ke kethek-o puta kali sitame ilitum Karbi ajutang jubat mate ilitum nim rokom ta ho lahai mane pachingthur nang pu aphansi neli pini labangso a-video abang ke neli thekthedet sitame neli ning kamatha pen neli ta rat atum aphan si isi hini alamthe mane chepaklangdun lang pusi labangso alam arjan abang ke selamlo lasi kadokave jirpo jirpi do-an sitame kedunji aphansi nanglitum aphan nangchoningrilo lasi pini a-video abang ke neli pading ta pading-elo tame neliphan ta nangdiyaponbomnon neli ta thekthedet sita la riredet sitame neli ta kacharlipon lasi non abang ke neli ti alamthe ta la-an avelo, la Zonal Festival, Karbi Zonal Festival itum kadokave ta chedun nang lapu aphanlo lasi kadokave nanglitum korte ingjir mate kethe keding do-an atum aphan tame dunpo pusi nanglitum aphan neli ta ning chethelo lapen kadokave ta dun nang, kadokave ta ning arong chipidun nang non la tarik 13 pen tarik 15 ansi laso arong aje along along adim tame kebi lapulo lasi kadokave ta dunlonang. To tangte pini alam arjan mate labangso video abang ke neli la-ansi ingtonpon-ikkokpo, lapen neli nangchethan pu abang ke nanglitum hala Mister Pangvoi Pongrep abirta pu nanglitum langlo le, langle langne jongsi nanglitum langle lang pulote neli ladak description nangpiponji lasi nanglitum humri damtha lapen neli hala hirjir kadokave lahai ta neli hirponbom he lasi nanglitum hala dak ta humri dam tame lasi. To tangte pini abang ke la-an avelo, lasi jo non abang ke neli mo pen nangthantedetlo lapu nanglitum la neli background langlo pute nanglitum kopi tong mathaji ne, alam abang ke itum hem along alam arjan kaselam ta dopiklo. Lasi neli abang ke pulo la nature ahormu mate la thengpi thengphrang lahai alir alon tame langponbom nangji lapu hai lasi neli non ladak kopilo la nelitum hanso kachuti kedun do, neli punu atum hai ladak si neli abang ke vanglo ma aben tame pik lasi labangso alam arjan abang ke neli ladak si kaselam lasi tangte kadokave ta dome thakme, kardom de.